Claire Einar ydw i, pennaeth Ysgol Meinyddol yng Nghefn Mawr. Ysgol cynradd ydyn ni, cyfrwng Cymraeg gyda 115 o blant. Da ni'n defnyddio adborth yr asesiadau personol mewn amryw ffordd. I ddechrau, da ni yn gallu gweld trosolwg. Dwi'n defnyddio'r adnodd diagnostig sy'n cael ei greu o ddefnyddio nhw. Da ni'n edrych ar y data a da ni'n gallu gweld y cynnydd y plentyn yna. Mae hynny yn rhoi trosolwg da i ni o lle maen nhw, ond hefyd mae rai cadw mewn golwg na cipolwg amser ydy hynny. Felly, da ni yn defnyddio asesiadau'r athrawon a mewnbwn yr athrawon a'r staff i liwio'r camau nesaf. Da ni'n defnyddio'r data asesiadau personol mewn amryw ffyrdd. Un o'r ffyrdd da ni yn ei ddefnyddio ydy i gael cipolwg o cynnydd y plentyn yna. Mae hynna wedyn yn helpu ni liwio y camau nesaf. Mae o hefyd yn cydblethu mewn i'n cynllunio ni, oherwydd da ni'n gallu gweld fel dosbarth sut mae'r plant angen ei ddatblygu ymhellach mewn un o'r meysydd. Da ni hefyd yn ei gwneud nhw yn 2 waith dros y flwyddyn. Un ar ddechrau flwyddyn yn mis Hydref ac yr ail dro yn mis Mai. Felly'r un cynta'r flwyddyn ydy'r un fel gwelodlyn, lle da ni eisiau mynd nesaf, beth da ni eisiau canolbwyntio ar, fel ysgol neu fel dosbarth neu fel unigolion. A wedyn yr ail dro wedyn i weld i fesur cynnydd a gweld os da ni wedi llwyddo mewn ffordd efo beth da ni wedi rhoi yn ei le. Da ni wedi, fel clwstwr, dod at ein gilydd a penderfynu bod ni yn gwneud yr asesiadau personol 2 waith y flwyddyn, a da ni'n gwneud o yr un pryd fel mae yna gysondeb rhwng yr ysgolion a fewn y clwstwr, a mae'r ysgol uwchradd hefyd wedi bod yn rhan o hyn, oherwydd oedden nhw yn awyddus i ddefnyddio yr data o asesiadau personol i liwio darpariaeth nhw os licio di ym mlwyddyn 7.